Khulumka jotono ani bumung angka Tiffany kalai, baban bumung angka Lobrai kalai, amani bumung angka Prabha kalai. Ang this time TCS clear khaijak 2020, and happy International Women's Day to you, everyone, to all the women. Hingke taklai ang TCS clear khaimani ani preparation strategy share khainamu sungo. Hingke belai kena hambai ma janago. Hingke ang coaching naja gya without coaching no prepare khaika hangkai study materials rogu paija gya hangkai je nangmani boy mandatory kaisa kernoi boy paikha hangkai I think internet facility tak onek available hangkai internet ni jesakta free materials man amsuk bai no porekha newspaper bu naja gya app si download khaina oda hindu ni hangkai kok tripra follow khayo regularly hangkai local news ni bagai apart from that unko tai alka material kaisa kernoi Tripura ni ani students rok help khaika no naitogoi rina ni college rok ni student ani age previous students ang age lecturer khai tongmani BBMC college o hangkai ang 2018 ni semi preparation start khaimani 1 year porekha 2019 no TCS prelims rika clear khaika hangke mains ni bagai hangkai ang para tongoi ni porekha hangkai gobangma problem face khaiga electricity rok roi regularly network problem rok apart from that haipano ang mane give up khaya porekha porewoi exam rikha hangkai this time no clear ngai thangka hangke ang bepakno no sanamu sungun je rang krui phano je pornamu sungmani borok rok tong will tong chini tiprasa society ni student rok borok jodi will tong khangke je sapan achieve khaimano. And I am an example because ang example set khaina bagai no coaching naya plus baba ni burang kri provide bu khaimia but ang example kaise set khaina mu chung je sapanu borok por na mu chung mani will tong khe mu chung ma tong kha hangkai achieve khaimano hangkai je tabuk to recruitment notification dikha hangkai ang bebangnon sana mu chung chin dofan borok rokno por na mu chung hangkai at least in a day salsawano 6 ghonta le porna nangnai prelims ni bagai hangkai means ni bagai I think at least 10 to 8 hours a day porna nangnai abo bu regularly consistently porna nangnai nang tini 2 ghonta poreu khana 1 ghonta poreu hangkai tai 2-3 din pore 4-5 ghonta poreu hangkai atike nya mane regularly up to date pore thangna nangnai hangkai newspaper rok bu regularly follow khai tongna nangnai hangkai dagi jagai ta pore di ta niji musungoi no pore di because nono dagi buma bu pharok busuk jaratai buskango talangnai ba niji musung mani tongkha hangkai will tongkha hangkai abo si depend khayo plus nini interest bu tongna nang nang je boy pore tongo hainu mugosto bidaro khaita pore di because means exam mo to nang abo kam khaima nin bagai because teacher do saimia nai nang butike pore phai nini answer simisi nai nang sabo nang bojagani ke bu saimia roll number simisi tongo but interview I think personality check khayo nang tamo one suk nini thinking tamo hangkai nang mugosto bida khai pore phai suk jaratoi interview to kasai thanai bele because nini thinking si nini mentality si nai afru hangkai tabuk ni simino leadership qualities rok jodi chance mang khangke college rogo all college student no nang sanamu chung ang niji ko phurngi phaijak ang women tini international women's day ni dino sanamu chung je chance mang kha hangkai leadership ni role ungkona ni khainani talachi di je sapa nong thung try le khaina nang once because ang bo a stage tongja waisa je ang leadership nana mu chung ya ang tongoi because ani age bai kaisa simisi president ang tongja TSF Delhi o hanggai ano rikha jokhon ang highest board man kha election ang afrun sai man kha je buibu burui rogno buskango phairina mu chungo so ang afro accept khaino nang ang ta asuk jaratui sokpai kha because ang afro and leadership qualities rom experience kri hinge social work ni experience kri hinge ang ani interview clear khaina ni without any mock interview first time aro enter khayoi kok sana ni atike I think it won't be possible ni ang khamon so ang bebakno no koina mu chungo je por namu sungkai por di hard work khai di otherwise nang hard work khai namu sung ya ke o exam din bagai kunu krui so dedication tongna nango tai perseverance tongna nango daily por na nango salsa por ya hangkai